mhopi koka muliro severa mhopi. Severa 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 mhopi koka muliro ambano maiko kuli wachikando jimotere panji. Naima lya pondomba, naima lya pondomba. Yovala nduno wakabona norukume ndulike kumarunyekerera ndulike ruko. Nene vanache wa mama mochinyosho munene mudachi mwinyoja hora kamulujira gaja hora. Nambano ndangi mhawi ya ruka komurume ndo mukwendata wamura mboga terandu mitiri yali wa mumbu. Ombombo ya kaluku ukwiha wachirongo mhakulo mungu. Ongere chite vingere ingwi wonganda ya mumbu. Nanasho wanderura inanga tuleko mukwendata. Nambano meunga mako kule kwini konjete ya nangombe. Mwina konjete ya nangombe kingvila wakaumbirwa. Konjete wakaumbirwa iheyo hakaluna vetatu. Imbapo virongo vya kangwati kalo ungava mbunete. Okalo uzambunete ingo mukwenda takeanda. Severa mhopi koka muliro severa mhopi. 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 Nangwara kapemba mochirongo kokure kowihewa kaoko. Kapemba mumakudo mundu komache wanganga yombalu. Olino unehao ingwi wonganda ya hepute. Inakulembo mugwajiri ingo mutena wambambe. Okame isi wakajiri ingo mutya wale wapula. Na pekaro mwache waina ingwi ngutumbo wandunawa. Ongero enjela wetu owetu wa muzutwa ingo mukwenda takeanda. Ingwi wo mutima hombaye aruhe tarapu moyata. Ovesta wa shikombo ohia Fernandeza. Claudia wa shipea Yerusalemo chihuro chiwa Yerusalema wa epute. Uripo virongo vya kamanya ndirota wenjie kachikwara. Wenjie kawachikwara wonganda yake na hama. Severa mhopi koka muliro severa mhopi. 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 Koru hanya ikoka oko za mugi Samuela wa chihange. Walake yara koka oko opo wa muharukwa. Ingo virungu vibali okasheunda na lombambi. Okasheunda na lombambi tetela shinda wakunguluka. Ondekura nayo mulekwa kelvena wa chioto. Ohongayo kajo na tavi omundu ngopumavire. Ena mbuti wa Roma dotingwe ikora muzatho. Mwachene haro kulemba kolondundu hamumbali. No chirongo mhapelo mundu bila kwa hame ya ruhumba. Skara ulala akakuva oririmba na yare nate. Gete kimbo ya yenene haluko sino ya ngombo. Uhoro nduku